מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ ג עמוד ב'. מיר הייבן אן די גמרא גאנץ אונטן ביי די משנה דף נ ג עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, מקום שנהגו למכור בהמה דקה לנכרים מוכרין. היות מ'איז יעצט אוועקגעגאנגען פון א אנדערע משנה וואס האט גערעדט לגבי מנהגים פון א פלאץ, אזוי ווי מיר גערעדט למשל האסטו ערב פסח, די שאלה פון אינדערפרי ביז צו חצות, מאך איך יא מלאכות אדער מאך איך נישט מלאכות? אויף דעם גייט די משנה יעצט זאגן נאך א זאך, ס'איז דא פלעצער וואס מען פלעגט פארקויפן צו די גוים בהמה דקה, ציגעלעך, שעפעלעך, פלעגט מען פארקויפן צו זיי, אויב אזוי קענסטו ווייטער פארקויפן. מקום שלא נהגו למכור, אבער ס'איז געווען פלעצער וואס מען פלעגט נישט פארקויפן צו די גוים, אויב אזוי אין מוכרין מעגסטו נישט פארקויפן. איז די משנה זאגט אזוי, אין די תורה שטייט ווען ס'קומט צו שבת, ווער דארף היטן שבת? אתה, ובנך, ובתך, ועבדך, ואמתך, ושורך, וחמורך, וכל בהמתך, אלע מוזן היטן שבת, אפילו דיין בהמה מוז היטן שבת. איז האב איך מורא אז איך גיי צום גוי, איך פארקויף אים א בהמה, איך פארקויף אים א קי פאר שבת, וואס איז געשען איז, אז הגם די קי באלאנגט צום גוי יעצט, נאר די גוי וועט זען, ווייסט וואס, לאמיר אויספרובירן דעם קי, און די איד וועט געבן זאגן פאר'ן קי, געב א לויף, טו עפעס, און די קי קען דאך דעם קול פונעם איד, וועט זי טון א מלאכה וועגן דעם איד. אדער כ'האב מורא, אז די איד גייט פארדינגען, גייט פארבארגן זיינס א קי צום גוי, איבער שבת, ס'וועט אויסקומען אז זיין קי האט געמאכט א מלאכה איבער שבת. וועגן דעם איז דא א הלכה אז א איד מעג נישט פארקויפן פאר א גוי א בהמה, א בהמה גסה מעג מען נישט פארקויפן, א קי, א אקס, דאס מעג מען נישט פארקויפן. די שאלה איז נאר געווען וואס מיט קליינע בהמות, בהמה דקה, מעג איך יא פארקויפן צו נישט? אויף דעם זאגט די משנה עס איז תולה במנהג. ס'דא פלעצער וואס מען פלעגט יא פארקויפן, איז קענסטו טאקע פארקויפן, ס'דא פלעצער וואס פלעגן נישט פארקויפן מעגסטו טאקע נישט פארקויפן. אבער דא זאגט די משנה יא בכל מקום אין מוכרים להם בהמה גסה, דאס איז קלאר א בהמה גסה, א קי, א אקס וואס זיי קענען מאכן מלאכות, זיי אוודאי מעגסטו נישט פארקויפן, עגלים, וסייחין, שלימין, ושבורין, אפילו ס'איז קליינע, יונגע, אפילו צובראכענע, דאס אלעס דו מעגסט נישט פארקויפן צום גוי, ווייל איך האב מורא מיט דעם וואס דו גייסט געבן צום גוי, ער זאגן אה דאס מעג איך, אנדערע זאכן מעג איך אויכעט, אויב אזוי זאגט די תורה, קיין בהמה גסה זאלסטו נישט גיין פארקויפן צום גוי. רבי יהודה מתיר בשבורה, רבי יהודה אבער זאגט, ניין, שבורה, וואס גייט די גוי טון מיט א שבורה? אז זי האט א צעבראכענע בהמה, וואס גייט זי טון דערמיט? ער גייט זי דאך גלייך שעכטן, ער גייט זי בכלל נישט האלטן. אויב אזוי זאגט רבי יהודה, לגבי שבורה דארט האב איך נישט מורא, און דאס מעגסטו יא פארקויפן צום גוי. בן בתירא מתיר בסוס, בן בתירא זאגט אז דו האסט א פערד, א פערד מעגסטו אויך פארקויפן, א פערד איז נישט געמאכט למלאכה, נאר ס'איז געמאכט צו גיין פאר צו רייטן אויף דעם, רייטן איז נאר שבות, אויב אזוי א סוס מעגסטו יא פארקויפן. זאגט די משנה ווייטער, מקום שנהגו לאכול צלי בליל פסחים, ס'איז געווען פלעצער וואס מען פלעגט עסן פסחים אויף ליל פסח פלעגט מען עסן דווקא צלי, אויף דעם זאגט די משנה אוכלין, קענסטו טאקע ווייטער עסן, אבער מקום שנהגו לא שלא לאכול, אין אוכלין, אבער די פלעצער וואס פלעגן נישט עסן צלי, איז אויב אזוי זאלסט דיך פירן די זעלבע זאך, און אין אוכלין טארסט נישט עסן קיין צלי. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, אסור לו לאדם שיאמר בשר זה לפסח הוא, א מענטש האט פלייש, וויל ער זאגן בשר זה לפסח הוא, אזוי ווי ער זאגט לכבוד שבת קודש, זאגט ער בשר זה לכבוד פסח הוא. זאגט ער דאס טאר איך נישט טון, פארוואס? מפני שנראה כמקדיש בהמתו ואוכל קדשים בחוץ, וויבאלד מיט דעם וואס דו זאגסט דאס אז דאס איז פאר פסח, קען איך עס פאלש פארשטיין און זאגן אז בשר זה, די פלייש איז פאר קרבן פסח, פשט איז איך בין מקדיש דעם פלייש, מיט דעם געלט וואס איך גיי באקומען פון דעם פלייש גיי איך קויפן א קרבן פסח, איז דאס בעצם פלייש וואס איז יעצט הקדש, און דו גייסט עס עסן אויף פסח, קומט אויס אז ס'זעט אויס כאילו דו עסט עסן קדשים בחוץ. אויף דעם זאגט רב זיין הלכה, זאג נישט אויף פלייש אז דאס איז פאר פסח. אמר רב פפא לייגט רב פפא צו אבער, דווקא בשר, ווען איז דאס געזאגט געווארן דאס איז דווקא ביי פלייש, אבל חיטי לא, אבער ווען ס'קומט צו חיטים, צו ווייצן דארט דארפסטו נישט זאגן, גיי נישט זאגן אז דאס איז פאר פסח, פארוואס? ווייל דא פארשטייט יעדער איינער דמינטר לפיסחא קאמר, אז יעדער איינער פארשטייט אז ווען ער זאגט אז דאס איז פאר פסח, מיינט ער נישט צו זאגן אז דאס איז יעצט הקדש און מיט דעם גייט ער קויפן א קרבן פסח. א בהמה, שטיקל פלייש וואס איז דא אפילו עס איז שוין לאנג גע'שחט'ן, אבער עס האט עפעס הענט און פיס, כ'קען זאגן אז דאס מיינט ער צו זאגן דאס זאל זיין קודש, און איך גיי עס אויסלייזן מיטן געלט גיי איך קויפן א קרבן פסח. אויב אזוי זאגט רב גיי נישט טון אזא זאך. אבער לגבי חיטים, דארט האב איך נישט מורא דערפון, יעדער איינער פארשטייט וואס ס'מיינט צו זאגן איז, אז דאס לייג איך אוועק לכבוד פסח, גיי מאכן מיין מצות דערפון, צו וואס נאר אלעס זאל זיין, אויב אזוי מעגסטו טון אזא זאך. פרעגט די גמרא, ובבשר לא? ובשר לא? ביי פלייש מעג איך נישט טון אזא זאך? איך קען נישט זאגן אויף א זאך, דאס איז פאר פסח, ווייל איך האב מורא ס'זעט אויס ווי איך גיי יעצט עסן קדשים? פרעגט ער אזוי, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אמר רבי יוסי, רבי יוסי זאגט אין א ברייתא, אז תודוס איש רומי הנהיג את בני רומי, אז תודוס איש רומי איז געווען א חשוב'ע איד, הנהיג את בני רומי, ער האט געפירט זיין עולם דארטן אין רוים, לאכול גדיים מקולסין בלילי פסחים, אז ליל פסחים, ס'איז געקומען פסח ביינאכט ביי די סדר, פלעגט מען נעמען פלייש, וואס מען פלעגט עס בראטן, אבער מען האט עס געמאכט אזוי ווי א קרבן פסח. אזוי ווי א פסח האט מען געמאכט מקולסין, פשט איז מען האט עס צוזאמגעלייגט ווען מען האט עס פארברענט, האט מען עס פארברענט צוזאמען מיט די קישקעס מיט אלעס צוזאמען געלייגט פארן קאפ און אזוי האט מען עס אלעס צוזאמען פארברענט, איז האט ער געזאגט פאר די אידן טוטס די זעלבע זאך, נעמטס פלייש און מען גייט עס מאכן כאילו כעין קרבן פסח. שלחו לו האט מען געשיקט צו אים א מעסעדזש האט מען געזאגט אלמלא תודוס אתה ווען נישט אז דו ביסט תודוס גזרני עליך נידוי וואלט איך דיך אריינגעלייגט אין חרם פארוואס שאתה מאכיל את ישראל קדשים בחוץ ווייל דו געסט פאר אידן צו עסן קדשים בחוץ שטעלט זיך די גמרא אפ און פרעגט די גמרא איין מינוט קדשים סלקא דעתך? ער האט זיי געגעבן קדשים? אלעס וואס ער האט געזאגט איז אז עטס נעמטס פלייש, נעמטס עס און בראט עס אזוי ווי א קרבן פסח, מ'האט געזאגט אויף דעם דאס איז לכבוד פסח, מ'גייט עס בראטן אזוי ווי א קרבן פסח, דאס פארשטיי איך אפשר איז א פראבלעם אין דעם, אבער צו זאגן אז אז ער געבט זיי קדשים בחוץ דאס טוט ער נישט, ער האט זיי פשוט געזאגט וואס צו טון. דא רעדט מען דאך פון א בהמה שוין לאנג גע'שחט'ן, ס'איז נישט פשט אז ער האט מקדיש געווען, ס'איז נישט פשט אז ער האט געברענגט א קרבן פסח. אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, נאר וואס, אלא אימא קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ, וואס איך מיין צו זאגן איז, אז נישט ממש אז דו געסט זיי קדשים, אוודאי נישט, קיין קדשים איז עס נישט געווען, נאר וואס קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ, ס'זעט אויס, ס'איז זייער ענליך, ס'איז זייער נאנט צו דעם, האבן זיי אים געזאגט, הער אויף מיט דעם, ווען נישט ווען דו ביסט תודוס איש רומי, ווען נישט אז דו ביסט א חשוב'ע איד, וואלטסטו אונז דאך שוין אריינגעלייגט אין חרם. איז די גמרא מדייק פון די מעשה אזוי, זאגט די גמרא אזוי, מקולס אין, שאין מקולס לא, זעסטו דאך פון דא פון די מעשה, אז רבנן האבן געהאט א פראבלעם דא, אז דער תודוס האט געזאגט פאר זיין עולם, נעמטס פלייש, זאגטס אז דאס איז לכבוד פסח, און גייטס עס בראטן אזוי ווי א קרבן פסח, האבן זיי געזאגט פאר דעם תודוס, הער אויף דערמיט, איך גיי דיך אריינלייגן אין א חרם, ווען נישט אז דו ביסט תודוס וואלטסטו שוין לאנג געווען אין חרם אינעווייניג. זעה איך אבער זייער פראבלעם איז געווען דווקא ווייל זיי האבן געזאגט אויף א זאך אבער עס האט אויסגעזען ממש ווי א קרבן פסח, ער האט עס צוזאמגעלייגט האט עס געבראט ווי א געהעריגע קרבן פסח, וועגן דעם האט ער זיי געזאגט אז עטס טארטס נישט טון אזא זאך, וועגן דעם האבן זיי געהאט טענות אויף תודוס איש רומי. אבער ווען נישט אז ס'וואלט געווען צוזאמגעלייגט ווי א קרבן פסח, ווען נישט אז ער האט עס געבראטן דעם זעלבן וועג מיט אלע קישקעס מיט אלעס צוזאמען, די פאקט אז זיי זאגן אויף דעם אז דאס איז פאר פסח, דאס וואלט אליינס נישט געווען קיין פראבלעם. איז וועגן דעם פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר רב, אז איך האב פלייש דא גיי נישט זאגן אז דאס איז פאר פסח, ווייל ס'זעט אויס אז דו נעמסט דא קדשים, איך זע די גאנצע פראבלעם וואס חכמים האבן געהאט מיט תודוס איז נאר געווען ווייל ער האט עס אויך צוזאמגעלייגט אזוי, האט עס פארפאקט ווי א קרבן פסח, אבער נישט וועגן דעם וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמרי האסט פאלש פארשטאנען, מוזטו פארשטיין אזוי, מקולס לא שנא אמר לא שנא לא אמר, דארט מוז נישט זיין דווקא אז זיי האבן געזאגט אז פאר פסח, נאר דארט האט ער געהאט א פראבלעם אז דו נעמסט פלייש און דו לייגסט עס צוזאם, דו פאקסט עס צוזאם, דו פארברענסט עס, דו בראטסט עס אזוי ווי א קרבן פסח, מיט דעם האבן חכמים געהאט א פראבלעם, און דאס איז געווען די מעסעדזש זיי האבן געזאגט צו אים, אילו תודוס, ווען נישט ווען דו ביסט ווער דו ביסט, וואלט מען דיך שוין אריינגעלייגט אין חרם. אבער שאינו מקולס, אבער אויב דו האסט פלייש וואס איז נישט מקולס, יעצט ווענדט זיך עס שוין, פירש אין, אז אויב גייסטו זאגן אז דאס איז לכבוד פסח, אויב אזוי האסטו דא א פראבלעם אזוי ווי רב האט געזאגט, אבער לא פירש לא, אז אויב האסטו גארנישט געזאגט, אויב אזוי איז עס נארמאלע פלייש וועסט עס האבן פאר פסח, איז געזונטהייט קענסטו גיין עסן פלייש אויף פסח. זאגט די גמרא, רב אחא מתני לה להא מתניתא כרבי שמעון, רב אחא האט גענומען די ברייתא און האט פארשטאנען אז ווער דערציילט די מעשה פון תודוס, דאס איז נישט געווען אזוי ווי אונז האבן געלערנט רבי יוסי, נאר רבי שמעון. דאס הייסט אזוי, אונז האבן געלערנט אין די משנה אין די ברייתא, אז תנא קמא זאגט אמר רבי יוסי, רבי יוסי דערציילט א מעשה, תודוס איש רומי הנהיג את בני רומי לאכול גדיים מקולסין בליל פסחים. זאגט ער יעצט רב אחא ניין, דאס איז נישט געווען רבי יוסי, ווער האט געזאגט די ברייתא? דאס איז געווען רבי שמעון, רבי שמעון דערציילט די מעשה אז תודוס איש רומי הנהיג את בני רומי לאכול גדיים מקולסין בליל פסחים. אויף דעם פרעגט די גמרא, מתקיף לה רב ששת, פרעגט רב ששת א קשיא, זאגט אים אזוי, בשלמא למאן דתני לה כרבי יוסי, ניחא, אויב פארשטיי איך אז ווער דערציילט די מעשה אז דאס איז רבי יוסי, אויב אזוי ניחא, שטימט עס זייער גוט, איך זעה נישט קיין פראבלעם דערמיט, ס'איז זייער גוט רבי יוסי דערציילט עס. אלא למאן דאמר, נאר די לפי אלא למאן דמתני כרבי שמעון, נאר לפי רב אחא וואס ער האט געזאגט אז ווער איז די מימרא, ווער זאגט איבער די מימרא אז דאס איז רבי שמעון, פרעג איך דיך, מי ניחא, קען דאס דען זיין? קען דען זיין אז רבי שמעון זאגט אזא סארט זאך? איז מסביר אזוי. והתנן אונז האבן געלערנט, רבי שמעון פוטר, שלא התנדב כדרך המתנדבים. איז מסביר אזוי. אונז האבן א ברייתא, אונז האבן א שאלה אזוי. א מענטש זאגט הרי עלי מנחה מן השעורים. א נארמאלע מנחה ווערט געברענגט פון חיטים. דער מענטש קומט און ער זאגט, הרי עלי מנחה מן השעורים. און די שאלה איז, וואס מיין איך צו זאגן? וועלכע ווערטער פון דעם מענטש כאפ איך אן? כאפ איך אן די ערשטע ווערטער? זאג איך באמת מיינט ער צו זאגן, הרי עלי מנחה מן השעורים, איז בטעות ער ווייסט נישט, שעורים, חיטים, ביי אים איז אלעס די זעלבע, די עיקר איז וואס ער מיינט צו זאגן, איך זאג תפוס לשון ראשון, הרי עלי מנחה. אויב אזוי דארפסטו טאקע ברענגען א מנחה. אדער זאג איך ניין, הרי עלי מנחה מן השעורים מיינט ער צו זאגן מן השעורים, פשט איז דער מענטש באמת ווילאנג ער זאגט נישט די ווערטער אזוי ווי עס דארף צו זיין, הייסט עס נישט געזאגט, און קיין קרבן דארף איך נישט ברענגען. אויף דעם זאגט די גמרא שיטת רבי שמעון איז אז דו ביסט פטור, דו מוזט נישט גיין ברענגען א קרבן מנחה יעצט, פארוואס? ווייל דו זאגסט א זאך, דו זאגסט מן השעורים, א מנחה ברענגט מען נישט מן השעורים, א מנחה ברענגט מען פון חיטים, זאגט ר' שמעון שלא התנדב כדרך המתנדבים, אז דו גייסט נישט זאגן אז דו ברענגסט נישט א זאך און דו ביסט עס נישט מנדב כדרך המתנדבים, אויב אזוי ווי דו האסט געזאגט איז גארנישט. אויף דעם פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא אזוי, ווי אזוי וועסטו מיר יעצט זאגן אז ר' שמעון איז דער וואס דערציילט די מעשה מיט תודוס איש רומי, אז די אידן זענען דארטן געווען, און איך האב מורא אז וואס, אז קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ, דו נעמסט דיין בהמה, דו פאקסט עס צוזאם ווי א קרבן פסח, קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ, ס'זעהט אויס ווי א קרבן פסח, איז עס א פראבלעם? פארשטיי נישט. דאס איז נישט די וועג, דאס איז נישט די נארמאלע וועג וואס מען ברענגט א קרבן פסח. א נארמאלע קרבן פסח, פאר מען שעכט עס זאגט מען אויף דעם, דאס איז די קרבן פסח, איך בין עס מקדיש. דא סך הכל וואס זיי האבן גענומען איז געשאכטענע פלייש, און זיי האבן עס צוזאמגעפאקט אזוי ווי א קרבן פסח, מען האט עס געבראטן, זעהט אויס ווי א קרבן פסח. אבער פארוואס זאל דאס זיין קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ? ס'איז בכלל נישט קרוב להאכיל. ר' שמעון איז דאך בשיטה אז ווען א מענטש איז מנדב א זאך מוז עס זיין כדרך המתנדבים, ס'מוז זיין די נארמאלע וועג. דאס איז נישט די נארמאלע וועג. נעמען א געשאכטענע שטיקל פלייש, עס גיין בראטן אפילו ס'איז געווען צוזאמען די קישקעס צוזאמען, אבער איז דאס די וועג וואס איז וואס א מענטש איז נארמאל מנדב א קרבן? אוודאי נישט. אויב אזוי ווי אזוי קען זיין אז רבי שמעון זאגט אזא מימרא, און רבי שמעון זאגט אז תודוס איש רומי איז געווען א פראבלעם ווייל קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ. וועגן דעם זאגט עס קען נישט זיין אז די מימרא קומט פון רבי שמעון. אמר ליה רבינא לרב אשי, זאגט רבינא לרב אשי, איך הער זייער גוט, דיין קשיא פארשטיי איך, אבער איך וויל דיר זאגן א זאך, ומאן דמתני לה כרבי יוסי מי ניחא, לפי דעם תנא קמא, וואס ער האט געזאגט ווער איז דער בעל מימרא, ווער האט געזאגט די ברייתא דאס איז געווען רבי יוסי, פרעג איך דאס, איז עפעס בעסער? לפי רבי יוסי פארשטייסטו יא ווי ער קען זאגן די ווערטער? והאמר רבא, רבא האט דאך געזאגט, ר' שמעון בשיטת רבי יוסי אמרה. די גאנצע ר' שמעון וואס ער זאגט אז מען כאפט אן די לעצטע ווערטער, פשט איז אז איך זאג דעם מענטש דו האסט נישט מנדב געווען כדרך המתנדבים, ווי אזוי קען ער דאס זאגן? דאס איז נאר ווייל ער האלט אזוי ווי רבי יוסי. פארוואס וואס זאגט רבי יוסי דאמר אף בגמר דבריו אדם נתפס? וואס איז די מחלוקת? אזוי, רבי יוסי זאגט, א מענטש זאגט הרי זו תמורת עולה תמורת שלמים, א מענטש וויל מאכן תמורה, וואס איז א זאך וואס מען טאר נישט מאכן, און אפילו ער זאגט תמורה, איך וויל אויסטוישן די בהמה מיט די בהמה, ווערן ביידע קודש. יעצט די פראבלעם איז, דער מענטש זאגט הרי זו תמורת עולה, תמורת שלמים. וואס זאגט ער? קוק איך אן, אז איך קוק אן פשוט די ערשטע ווערטער וואס דער מענטש זאגט, הרי זו תמורת עולה, אויב אזוי קומט אויס וואס ער האט געזאגט איז געזאגט, די קרבן יעצט וואס אויף דעם האט ער געמאכט תמורה, ווערט יעצט א עולה. אדער זאג איך ניין, תמורת שלמים, דער מענטש זאגט איך קוק אן די סוף, אויב אזוי, ער קען דאך נישט זאגן ביידעס אויף איין מאל, תמורת עולה, תמורת שלמים, ווי אזוי שטימט עס? אויף דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, דו דארפסט טאקע אויסלייזן, די בהמה וואס דו האסט יעצט אויף דעם געמאכט תמורה, האט א קדושה, ביידע קדושות אויף דעם, סיי עולה, אבער די שלמים כאפ איך אויכעט אן, די לעצטע ווערטער וואס ער זאגט, איגנאר איך נישט, איך כאפ אן די ווערטער. און איך זאג אז וואס? אף בגמר דבריו אדם נתפס, די סוף פון דיינע ווערטער האט אויך א חשיבות אין זיך, און די בהמה וואס דו האסט דא יעצט האט א דאפעלטע קדושה אין דיך, לייג עס אוועק עד שתסתאב, און שפעטער וועסטו עס אויסלייזן, און שפעטער וועסטו קויפן מיט די געלט האלב א שלמים און האלב א עולה. אבער זעה איך אז רבי יוסי איז אויפגעקומען מיט די געדאנק אז די סוף פון א מענטש'ס ווערטער האט אויך א חשיבות. וועגן דעם זאגט די גמרא אזוי, די גאנצע ר' שמעון וואס אונז האבן פריער געזאגט, אז ר' שמעון האט געזאגט אז מן השעורים איז די גאנצע זאך פטור ווייל איך קוק אן די סוף פון זיינע ווערטער, פון ווי ווייסט ר' שמעון אז מען קען קוקן בכלל אויפן סוף פון די ווערטער? דאס איז נאר ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי ר' יוסי, ער האט גענומען פון ר' יוסי פון דעם וואס רבי יוסי זאגט אז מען קען קוקן אויפן מענטש פון זיינע סוף ווערטער אף בגמר דבריו אדם נתפס, פון דארטן האט רב פון דארטן לערנט ער, פון דארטן לערנט רבי שמעון אז ס'דא אזא מושג אז ווען א מענטש זאגט מן השעורים קוק איך אויף זיינע לעצטע ווערטער, און די לעצטע ווערטער איז נישט א זאך וואס איז די נארמאלע דרך המתנדבים, אויב אזוי ביסטו פטור. איז וויל ער זאגן אזוי, אזוי ווי איך פארשטיי אז ר' שמעון האלט אזוי ווי רבי יוסי, אז ר' שמעון איז מסכים מיט רבי יוסי, אז ר' שמעון נעמט ארויס א שטיקל פון רבי יוסי וואס ער נוצט פאר זיך, אויב אזוי זאגט ער אזוי, מאי לאו מדר' שמעון סבר לה כרבי יוסי, אזוי ווי ר' שמעון האלט אזוי ווי רבי יוסי, אזוי ווי דו זעסט ר' שמעון זאגט מן השעורים קוק איך אויף זיינע לעצטע ווערטער און וויבאלד זיינע לעצטע ווערטער איז נישט געווען כדרך המתנדבים איז עס גארנישט, אבער פון ווי ווייס איך אז איך קען אנקוקן אויף זיינע סוף ווערטער? דאס האט ער געלערנט פון ר' יוסי, אויב אזוי פארקערט זאג איך אויכעט, ר' יוסי נמי סבר לה כר' שמעון, לכאורה פארקערט אויכעט, ר' יוסי האלט אזוי ווי ר' שמעון, און אויב האלט אזוי ווי ר' שמעון, פשט איז אז נישט נאר איך קוק אויך אויף זיינע לעצטע ווערטער, נאר ס'מוז אויכעט זיין כדרך המתנדבים, אויב אזוי ווייטער, די מעשה וואס איז דא געווען מיט תודוס, דאס איז דאך זיכער נישט געווען כדרך המתנדבים. אויב אזוי פרעג איך דיר אפילו לפי רבי יוסי, וויאזוי קענסטו מיר זאגן קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ, דאס איז שלא כדרך המתנדבים, און סיי לפי רבי שמעון, אבער אויך לפי רבי יוסי, לכאורה זענען דאך ביידע מסכים אז ס'מוז זיין כדרך המתנדבים. אויב אזוי פרעג איך דיך, די קשיא איז נישט נאר אויף רבי שמעון וויאזוי קען זיין אז רבי שמעון זאגט איבער אזא מעשה פון תודוס, לכאורה אויף רבי יוסי איז פונקט די זעלבע קשיא, רבי יוסי איז דאך אויך מסכים צו דעם פרט, זאלסטו וויסן אז איך קוק אויף, איך קוק אויף ס'מוז זיין די נארמאלע וועג פון מנדב זיין, און אז דו מאכסט עס אויף א אינטערעסאנטע וועג ווי דא איז געווען ביי תודוס, לכאורה העט ער אויך מסכים זיין אז ס'איז גארנישט. וועגן דעם זאגט ער דיין קשיא איז לכאורה נישט נאר אויף רבי שמעון, נאר אויף רבי יוסי איז פונקט אזוי שווער. אויף דעם ענטפערט די גמרא, לא. רבי שמעון סבר לה כרבי יוסי, ולא רבי יוסי סבר לה כרבי שמעון. רבי שמעון, ער האלט טאקע אזוי ווי רבי יוסי. רבי שמעון האלט טאקע אזוי ווי רבי יוסי און איך לערן פון דארטן זאלסטו וויסן מען קען אנכאפן די לעצטע ווערטער. מה שאין כן צו זאגן פארקערט, צו זאגן אז רבי יוסי סבר לה כרבי שמעון און ער האלט אז ס'מוז זיין כדרך המתנדבים, דאס מוז נישט זיין. ממילא זאגט ער אזוי. טאקע, איך זאג אז וואס די ערשטע פרט, איך זאג טאקע אז ער האלט ר' שמעון סבר לה כרבי יוסי, אז ר' שמעון האלט טאקע אזוי ווי רבי יוסי, און ער נעמט ארויס פון רבי יוסי'ס ווערטער אז מען קען אייביג קוקן אויף א מענטש'ס לעצטע ווערטער, אבער ער לייגט צו חוץ דעם מוז עס אבער זיין שלא כדרך המתנדבים, ווען דו מאכסט א זאך וואס נישט די נארמאלע וועג איז עס נישט חל, וועגן דעם די מעשה פון תודוס זאל גיין לפי ר' שמעון קען נישט זיין. מה שאין כן רבי יוסי, ער האלט נישט ווי רבי שמעון, ער זאגט, איך האלט נישט ווי רבי שמעון אויפן חלק אז ס'מוז זיין כדרך המתנדבים, א זאך מעג אויך זיין שלא כדרך המתנדבים, און ווען דו וועסט זאגן הרי עלייהו מנחה מן השעורים, דארפסטו טאקע ברענגען א מנחה, ווייל למעשה איך קוק אויף דיינע לעצטע ווערטער, אבער דיינע לעצטע ווערטער מאכן נישט אינגאנצן סענס, גייט מיר נישט אן, מוזט נאך אלץ ברענגען דיין קרבן, ווייל ס'שטערט מיר נישט, ווייל ס'מוז נישט זיין כדרך המתנדבים. האסט דאך למעשה יא געזאגט וועסט ברענגען א מנחה, אויב אזוי מוזטו טאקע ברענגען א מנחה. און צוריק צו די מעשה פון יוסי, פון תודוס, קען עס טאקע זיין, רבי יוסי זאגט טאקע אז ס'זעהט אויס ענליך ווי קדשים, וויבאלד הגם די וועג איז טאקע נישט די נארמאלע וועג, אבער במציאות איז, דו האסט עפעס געטון, אז דו טוסט א זאך, אויף דעם קען איך טענה'ן צו דיך הער אויף דערמיט, פארוואס ווייל ס'איז קרוב להאכיל את ישראל קדשים בחוץ. אויף דעם זאגט די גמרא נאכאמאל, זאגט די גמרא, לא ר' שמעון סבר, זאגט די גמרא לא, ר' שמעון סבר לה כרבי יוסי, ר' שמעון ביסטו גערעכט ער האלט טאקע אזוי ווי רבי יוסי, אבער ולא רבי יוסי סבר לה כר' שמעון. זאגט די גמרא יעצט, איבעיא להו, פרעגט די גמרא א נייע קשיא, דער תודוס איש רומי גברא רבה הוה, או בעל אגריפן הוה, ווער איז געווען דער תודוס איש רומי? וואס וואס איז געווען, ווער איז ער געווען? איז ער געווען א גענגסטער? אדער איז ער געווען א חשוב'ע איד? וואס הייסט מ'האט אים געזאגט איך לייג דיך נישט אריין אין חרם, איז דאס געווען מטעם ווייל ער איז געווען א חשוב'ע איד, אריינלייגן אזא מענטש אין חרם פאסט נישט, אדער ניין פשוט מורא געהאט, געווען א שטארקע מענטש, מ'האט מורא געהאט פון אים, געזאגט ווען נישט ווען דו ביסט ווער דו ביסט, גיי איך דיך וואלט איך דיך אריינגעלייגט אין חרם. זאגט די גמרא תא שמע, עוד זו דרש איש תולדות איש רומי, איך וועל דיר ברענגען עפעס א מימרא וואס ער האט געזאגט, מה ראו חנניה מישאל ועזריה שמסרו עצמם על קדושת השם לכבשן האש, מ'זעט דארטן ביי חנניה מישאל ועזריה אז נבוכדנצר האט זיי געבעטן זיי זאלן זיך בוקן צו א צלם, האבן זיי געזאגט ניין, אונז בוקן זיך נישט, איז די מפרשים זאגן זיך לכאורה, וואס הייסט זיי האבן זיך געמוזט מקדש זיין, זאגט די גמרא ניין. די מפרשים זענען מסביר, למשל דניאל, ער איז דאך אויך געווען דארט און ער איז אנטלאפן, איז דא וואלטן זיי געקענט טון די זעלבע זאך, זיי וואלטן געהאט א צווייטן וועג, זיי וואלטן זיך געקענט אן עצה געבן, און וואס פשט זיי זענען אריינגעטאנצן אינעם אויוון אריין, הגם ס'איז טאקע שוין א נס צו זיי, אבער פארוואס זענען זיי געגאנגען אויף אזוי ווייט זיך גיין זיך מוסר נפש זיין אריינשפרינגען אין פייער? זאגט די תולדות איש רומי זאגט אזוי, נשאו קל וחומר בעצמם מצפרדעים, זיי האבן געמאכט א קל וחומר פון די צפרדע, ומה צפרדעים שאין מצווים על קדושת השם, מה דאך די צפרדעים וואס זיי האבן נישט קיין מצוה זיך מקדש זיין על קדושת השם, כתיב בהו שטייט דארט אין פסוק ועלו ובאו בביתך, עס שטייט ביי די עבדים איבעראל זענען זיי געגאנגען, ובתנוריך ובמשארותיך, זיי זענען אפילו אריינגעשפרינגען אין די אויוון, און דארט אין די כלים מיט דעם וואס מען מאכט די טייג. זאגט ער אזוי, אימת משארות מצויות אצל תנור, ווען זענען די כלים וואס מען מאכט אין דעם טייג לעבן דעם אויוון, הוי אומר, דאס איז דאך דווקא בשעה שהתנור חם, אז דער תנור איז חם, איז עס דארטן אלע כלים צוזאמען, זענען געקומען די פרעש און זיי אריינגעשפרינגען אין אויוון אריין אין אויוון. זאגן זיי האבן זיי געמאכט א קל וחומר, מה דאך די פרעש, זיי האבן נישט קיין חיוב, זיי האבן נישט קיין מצוה זיך גיין מוסר נפש זיין, שפרינגען זיי אריין אין אויוון, אנו שמצווין על קדושת השם על אחת כמה וכמה, אונז חנניה מישאל ועזריה וואס זענען זיי מצווה אויף קידוש השם, אוודאי גייען מקדש זיין שם שמים, זענען זיי אריינגעשפרינגען אין פייער. אויף דעם זעה איך, זאגט די גמרא, ווי זעסטו אויך דא האסטו עפעס א לימוד פון יוסי, פון פון תולדות איש רומי, זעסטו אז ער איז געווען א חשוב'ער מענטש, ער האט געקענט לערנען, זאגט וועגן דעם ווען די גמרא האט געזאגט ווען נישט דו ביסט תולדות איש רומי, פשט איז אז ער איז געווען א חשוב'ער איד, ווען נישט אז דו ביסט א חשוב'ער איד, וואלט מען דיך אריינגעלייגט אין חרם. רבי יוסי בר אבין אמר, מטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים היה, איז געווען איינער וואס האט אריינגעלייגט שטאף אדער זאכן אין צו תלמיד חכמים, ס'הייסט ער האט געהאלפן מיט פרנסה. דאמר רבי יוחנן כל המטיל מלאי לכיס תלמיד חכמים, איינער וואס לייגט אריין שטאף אדער זאכן צו וואס פשט זיי קענען האנדלן דערמיט, זיי קענען פארקויפן, זיי קענען גוט געלט מאכן דערפון, זוכה ויושב בישיבה של מעלה, זענען זיי זוכה זיי זיצן מיט די תלמיד חכמים צוזאמען ישיבה של מעלה, שנאמר כי בצל החכמה ובצל הכסף. איז אדער פשט איז רבי יוסי זאגט, ניין, ער איז נישט געווען קיין גרויסער אדם גדול, נאר וואס, ער איז געווען איינער וואס האט אויסגעהאלטן תלמיד חכמים, און דורך דעם האט ער באקומען א טיטל האט ער באקומען א חשוב'קייט, און וועגן דעם טאקע האט מען געזאגט, דו ביסט איינער וואס האלט אויס תלמיד חכמים, סאו אונז ווילן דיך נישט אריינלייגן אין חרם, אבער אונז זעמיר נישט צופרידן ווי דו מאכסט. אדער פשט איז, אז דאס אליינס וואלט געווען א תלמיד חכם דאס וואלט נישט געווען גענוג. נאר געווען א תלמיד חכם און ער האט אויסגעהאלטן תלמיד חכמים, און זיי געהאלפן מיט פרנסה, וועגן דעם האבן חכמים געזאגט ווען נישט דו ביסט תולדות איש רומי, וואלט מען דיך אריינגעלייגט אין חרם. על כל פנים, קיין גענגסטער איז ער נישט זיכער נישט געווען, נאר פשוט געווען אדער געווען א גרויסער איד, טאקע אין תורה, אדער איז ער געווען פשוט געווען א עושר וואס האט טאקע אויסגעהאלטן אסאך תלמידי חכמים, אדער געווען אפילו ביידעס. זאגט די הייליגע משנה. גייט די משנה ווייטער מיט דעם זעלבן מהלך, מקום שנהגו להדליק את הנר בלילי יום הכיפורים מדליקים, ס'דא פלעצער וואס מען פלעגט צינדן א לעכט ליל יום כיפור, איז דעמאלס זאל מען זיך טאקע פירן אזוי. מקום שנהגו שלא להדליק, פלעצער וואס מען פלעגט זיך פירן נישט צו צינדן א לעכט, אין מדליקים צינדט מען נישט. ומדליקין בבתי כנסיות, אבער אין בית מדרש, אין שול, אוודאי זאל מען יא צינדן בתי מדרשות, ובמבואות אפלים, טונקעלע פלעצער ועל גבי החולים, פלעצער וואס מען וואוינט נישט דארטן, דארטן אוודאי לכבוד יום טוב, זאל מען צינדן לעכט, זאל מען מאכן לעכטיג. זאגט די גמרא, תנא האבן מיר געלערנט, בין שאמרו להדליק בין שאמרו שלא להדליק, און די משנה האט געברענגט צוויי מנהגים, אדער מען צינדט יא, אדער מען צינדט נישט, אויף דעם זאגט די גמרא, וועלכע מנהג דו ווילסט נאר נוצן, מען האט יא געצינדן, מען האט נישט געצינדן, שניהם לדבר אחד נתכוונו, ביידע מיינען צו זאגן די זעלבע זאך, די הלכה איז אז תשמיש המיטה איז אסור אויף יום כיפור, איז איינער געהאלטן אז דו גייסט לייגן א לעכט דארטן, מיט דעם וואס דו לייגסט א לעכט, א מענטש קען דאך נישט משמש זיין לאור, אויב אזוי גייסטו דיך צוריק האלטן, וועגן דעם דאס גייט דיך העלפן. די אנדערע האט געלערנט פונקט פארקערט, גייסט לייגן א לעכט דארטן, עסטו זען א פרוי, פארקערט עסט וועלן מאכן תשמיש, וועגן דעם זאלסטו נישט לייגן, אויף דעם זאגט די גמרא, שניהם לדבר אחד נתכוונו, זייער כוונה איז געווען ביידע די זעלבע זאך, איך וויל נישט זאלסט צוקומען צו תשמיש, אדער פארקערט די לעכט וועט דיך העלפן, אדער פארקערט די לעכט וועט דיך שטערן. אמר רב יהושע, אמר רב יהושע, דרש רבא, רבא האט געלערנט אויף דעם ועמך כולם צדיקים לעולם יירשו ארץ וגומר. אז בין שאמרו להדליק, בין שאמרו שלא להדליק, שניהם לא נתכוונו אלא לדבר אחד, ועמך כולם צדיקים, וועלכע וועג מ'וויל נאר גיין, די כוונה פון דעם איז ביידע די זעלבע, די עיקר איז זאלסט נישט צוקומען צו עובר זיין עבירה, צו ס'וועט דיך העלפן דעם וועג, איינער האט געהאט די מנהג דעם וועג, איז יעדער זאל טון די מנהג אזוי ווי מ'האט זיך געפירט אויף זיין פלאץ. אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, אין מברכין על האור אלא במוצאי שבת, ווען מאכט מען א ברכה אויפן לעכט, דאס איז נאר מוצאי שבת, הואיל ותחילת ברייתו היא, וויבאלד דאס איז תחילת ברייתו, די פייער איז געווארן באשאפן מוצאי שבת, איז מוצאי שבת איז די צייט וואס איך גיי מאכן א ברכה אויפן לעכט, ווי די מדרש זאגט אז די ערשטע שבת אז אדם הראשון איז דאך געבוירן געווארן און ס'איז באשאפן געווארן פרייטאג, יעצט יענע שבת איז די זון נישט אראפגעגאנגען ביז מוצאי שבת, מוצאי שבת האט די זון אנגעהויבן אראפצוגיין, און ס'איז אדם הראשון ס'ווערט אים טונקל, וואס האט ער גענומען? האט ער גענומען צוויי שטיינער, געריבן איינס אויפן צווייטן, איז ארויסגעקומען פון דעם א פייער, דאס הייסט די פייער איז נברא אויף מוצאי שבת, וועגן דעם וויבאלד די פייער איז נברא אויף מוצאי שבת, דאס איז די מצוה אז נאר מוצאי שבת איז די צייט צו גיין מאכן א ברכה. אמר ליה ההוא סבא, האט ההוא סבא געזאגט צו ס'איז אליהו הנביא, צו סתם א עלטערע מענטש האט אים געזאגט, ואיתימא אנדערע האבן בטעות געזאגט אז ס'איז רבה בר בר חנה, ישר, א גוטע פשט, דו זאגסט גוט. וכן אמר רבי יוחנן, און אזוי האט טאקע רבי יוחנן געזאגט, אז די איינציגסטע צייט ווען זאגט מען בורא מאורי האש, דאס איז נאר מוצאי שבת, מוצאי יום כיפור, אנדערע צייטן, דאס איז נישט קיין צייט צו זאגן בורא מאורי האש. דערציילט די גמרא א מעשה, עולא הוה רכיב חמרא ואזיל, עולא איז געריטן אויף א פערד, און ער איז געגאנגען אויפן וועג, והוה שקיל ואזיל רב אבא מימיניה, רב אבא איז געווען פון זיין רעכטע זייט, ורבה בר בר חנה משמאליה, און רבה בר חנה איז געווען פון די לינקע זייט. אמר ליה רב אבא, האט רב אבא וואס איז געווען אויפן רעכטע זייט האט געזאגט צו עולא וואס איז געווען אינמיטן האט ער געזאגט אזוי, ודאי דאמריתו משמיה דרבי יוחנן, איז דאס אמת וואס דו עולא האסט געזאגט בשם רבי יוחנן, אז אין מברכין על האור אלא במוצאי שבת, הואיל ותחילת ברייתו היא? האט רב אבא וואס איז געווען אויף זיין רעכטע זייט האט געפרעגט אויף עולא וואס איז געווען אויפן פערד, האט אים געפרעגט, איז דאס אמת וואס איך האב געהערט בשם דיך, אז דו האסט געזאגט, רבי יוחנן זאגט אז ווען מאכט מען בורא מאורי האש, דאס איז נאר מוצאי שבת. הדר עולא, עולא האט זיך אויסגעדרייט, חזא ביה ברבה בר בר חנה בישות. ער האט אנגעקוקט רבה בר בר חנה וואס איז געווען אויף זיין לינקע זייט, און ער קוקט אים אן שטרענגערהייט, היתכן דו זאגסט אזא זאך אין מיין נאמען? ער האט פארשטאנען אז רב אבא זאגט אזא זאך, און ער האט געהערט אז איך האב געזאגט איך עולא זאג אזוי, מסתמא האט ער עס געהערט פון יענעם. האט ער זיך אויסגעדרייט צו רבה בר בר חנה האט געפרעגט, דו האסט געזאגט אזא זאך? איך האב געזאגט אז רבי יוחנן האט גע'פסק'נט, די איינציגסטע צייט ווען מ'זאגט בורא מאורי האש דאס איז נאר מוצאי שבת? האט אים געזאגט, אמר ליה, דאס הייסט ער האט אים נישט געזאגט גארנישט, ער האט נאר אנגעקוקט שטרענגערהייט מיט כעס אזוי א שטרענגע א שטרענגען בליק, כאילו, איך האב דאס געזאגט? כאילו, איך האב קיינמאל נישט געזאגט אזא זאך. אמר ליה, האט רבה בר בר חנה זיך פארענטפערט און געזאגט אזוי, אנא לאו אהא אמרי, איך האב נישט געזאגט דאס, ניין, ער האט מיך פאלש פארשטאנען, אלא אהא אמרי איך האב עס געזאגט אויף א צווייטע זאך, דתני תנא קמיה דרבי יוחנן, מ'האט געלערנט פאר רבי יוחנן האט געזאגט אזוי, רבי שמעון בן אלעזר אומר רבי שמעון בן אלעזר האט געזאגט יום הכיפורים שחל להיות בשבת, אף במקום שאמרו שלא להדליק מדליקים, יום כיפור וואס פאלט אויף שבת, כאטש ס'איז דא פלעצער, זייער מנהג איז וואס מ'מאכט נישט אז יום כיפור צינדט מען נישט קיין לעכט אין די צימער, פארוואס ווייל איך האב מורא מ'וועט צוקומען צו איסור, אבער אויף שבת דעמאלטס צינדט מען יא, שבת אויב יום כיפור פאלט אויף שבת מדליקים מפני כבוד השבת, אלס שלום בית האט מען יא געצינדן לעכט. ועני רבי יוחנן בתריה און אויף דעם האט רבי יוחנן געזאגט והחכמים אוסרים. איז דאס איז געווען די מימרא וואס איך האב איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן, אבער פון רעדן פון מוצאי שבת, קיין ווארט האב איך נישט גערעדט, וואס איך האב יא איבערגעזאגט איז די מימרא, אז אויב יום כיפור פאלט אויף שבת, דעמאלטס צינדט מען יא לעכט, און רבי יוחנן האט צוגעלייגט אז חכמים קריגן זיך אויף דעם. דאס איז די איינציגסטע זאך וואס איך האב געזאגט. אבער אז איך האב געזאגט אז דו עולא האסט געזאגט בשם רבי יוחנן אז מוצאי ש אז אז נארמאל יום כיפור אז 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 ווען צינד איך לעכט דאס איז נאר מוצאי שבת און נישט יום כיפור, דאס האב איך קיינמאל נישט געזאגט. אמר ליה האט אים געזאגט עולא יא אדא תהא דא בין איך מסכים דאס טאקע איז אמת, אבער אז איך האב געזאגט בשם רבי יוחנן דאס איז נישט אמת, אז איך האב געזאגט אז נאר מוצאי שבת זאגט מען די ברכה פון בורא מאורי האש דאס האב איך קיינמאל נישט געזאגט. קרי עליה רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט דעם פסוק מים עמוקים עצה בלב איש, ואיש תבונה ידלנה. איז די גמרא מסביר אזוי, מים עמוקים עצה בלב איש, זה עולא, דאס איז עולא, דאס הייסט עולא האט געהאט עפעס א געדאנק ביי זיך אין הארץ, האט עס נישט ארויסגעזאגט, ס'איז פשוט געווען בלב איש, האט עס געהאלטן אין זיך און האט געגעבן א שטרענגען בליק אויף רבה בר בר חנה. דאס איז עולא, עולא וואס אנשטאט צו זאגן וואס האט אים געשטערט האט ער נאר פשוט געטראכט אין זיך, געגעבן א שארפן בליק אבער געזאגט האט ער גארנישט. ואיש תבונה ידלנה, ווער איז דער איש תבונה וואס ער כאפט עס אויף? זה רבה בר בר חנה, דאס איז רבה בר בר חנה וואס האט פארשטאנען, ווען עולא קוקט אים אן האט ער גלייך פארשטאנען וואס ער וויל האבן פון אים. זאגט די גמרא למעשה ואינהו כמאן סבירי, עולא מיט רבה בר בר חנה וואס האלטן זיי? ער האט נאר געזאגט איך האב נישט געזאגט בשם רבי יוחנן אזא געדאנק אז די ברכה זאג איך נאר מוצאי שבת, אבער למעשה קען איך זאגן אנדערע צייטן אויך. אויף דעם זאגט די גמרא כי הא דאמר רב בנימין בר יפת אמר רבי יוחנן מברכין עלה בין במוצאי שבת סיי אויף מוצאי שבת בין במוצאי יום הכיפורים סיי אויף מוצאי שבת קען איך זאגן און סיי אויף מוצאי יום כיפור, וואס מוצאי יום כיפור איז בעצם אפילו עס איז נישט געווארן באשאפן אויף מוצאי יום כיפור, נאר וויבאלד מוצאי יום כיפור איז פשט געווען א גאנץ יום כיפור האסט נישט געקענט האבן הנאה, האסט נישט געקענט האנדלן מיט פייער, יעצט מוצאי יום כיפור מעגסטו יא, קענסטו מאכן א ברכה אויף דעם אויך. האט ער געזאגט די ברכה פון בורא מאורי האש איז נישט נאר מוצאי שבת, נאר מוצאי יום כיפור קען איך אויך זאגן א ברכה. זאגט די גמרא וכן נמי דבר, און דאס איז טאקע געווען אזוי ווי מען פירט זיך, אז מוצאי שבת, מוצאי יום כיפור זאגט מען די ברכה פון בורא מאורי האש.